Buenos días, compañeros. Buenos días, mis. Me llamo Matías Gutiérrez Alarcón. Hoy voy a presentar mi historieta. Se trata de la gotita de agua y sus amigos. Un día, la gotita de agua y sus amigos estaban caminando muy felices. Y después encontraron una linda cascada. Y la linda cascada, ahí se detuvieron a comer algo. Y encontraron muchos animales lindos. Y después estaban muy felices saltando. Y después estaban corriendo. Así es, mis compañeros.